ka kria faze un kuza tristi pamodi mozinha. Gosi N ta lenbra nha mai pamodi mozinha ten 2 fidju pikinoti. I úniku kuza ki N ta fla ken ki krê djuda-l si krê 5 euro si nhos ta ben sta pulísia ningen ka meste da dinheru na mon ok nhos sta pulísia úniku kuza ki pa N fla mozinhu mundu é pikinoti. Alvês nu ta fla é grandi má é pikinoti pamodi sta un monti ki ta sai ka ta txega kasa. Ten kel ki ta fika ku diferensa, mas N ta atxa ma nos nu pode, kel ki nu pode faze nu ta faze, ok? Ken ki kre djuda ku kel ki nhos pode, nhos ta pui na kel kaxa li sin, si. Nhos fika dretu. Nhos pode pui múzika li. Bale, bale. Ok, ok. Minis, Cabo male, kusa di usa un pouco chato. Ya, é si, pessoal, não nunca bem bota fanhos, nunca bem choro não, não tem que ter rir também. Bom que tá falado, passa mal é que a morte. Deus será vida e saúde. Então gosto não tá divirte. Alguém que tá chorado na vida, é, ok? Ta doê mas nu ta mo ki ta fla nhos nu el meste di forsa gosi oki nhos txora el ta txora tanbe nu ten ki ta dal forsa gosi nu ten ki ta brinka oji sta ma kuel ku tudu el ta da kotxi poi la ki ke sta é si o no nton purtantu nu ta kontinua. Ok, nu ta. Ah oui. pa kenta kumida. Mikroondas ta da. Mikroondas pa kenta sopa. Mikroondas pa kenta sopa. Ami nga te fo woni ko ka. Fo nga ta. Nga te fo won.